Mayap at magrasyang gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniti pung Domingo, kekatamu pung pagmasusyan ing solemnidad nang Kristo, Ari ning meto sikluban. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan at keaduanan, yabe tala kaniting misa ring makatuki. Para king kaladua da dina John Carlo, Emiliano Senior, Valeriana, Cesar, Carmelita, Jose, Reynaldo, Joshua, Ursulo, Josefa, Rodel, Ruben, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Umpisan taya ing kekatamung pamanalangin king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing maragul a lugud na ning Dios para kekatamu, at ing pamanantabe ning Banal a Espiritu, parati sanang manatili kekayu ngan. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kaniting Domingo, apin ing tauli nang Domingo ning bulan na ning Nobyembre, tauli na namang Domingo ning kalendaryu tamu king pisamban, uling king tutuking Domingo, ibuklat taya ing bayung banua, kapamilatan na ning pamamuklat tamu king panaun ning Adbyento. Bayu ita, isara taya ining banuang iti king kapagmasusyan ning solemnidad ning Kristong Hari. Isadya tala ring kekatamung sarili, marap tamu king Ginu, mipnung kababan lub, manyawad pamanintindi at kapatawaran para karing kekatamung meging kakulangan. Lalung-lalu na ring pamagkulang tamu kareng kekatamung pamilya. Ding kakulangan tamu kareng kekatamung makatua, kareng kekatamung pengari at kapatad. Ginung Jesus, linawe mu kami kapamilatan ding mata ning metung a anak a manyawad lugud, at e ra ka man akilala. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pepakit mu ing kekang sarili kekami karing danupan at maung pulubi, manyawad limus king suluk ning dalan. Dapot e ra ka man akilala. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, penaya mu kami king taung masakit at mangailangan kasnawan, dapot e ra ka man delawan ni minsan. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, intindian na katamu parati, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O malugud ming Dios, binangun me ing Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan painturu king bie. Mitmung ningning king ligaya anting Ari ning anggang lelangan. Ibuklat mu sana ring pusu mi, itimawa me ing meto yatu, ban magsaya ya king kapayapan na, ban ligaya king keyang hustisya, at mibie-bie king lugud na. Tipunan me ing meto ketawan kang Jesucristong kekang Anak, a ing kayarian na makayagum ya keka at king Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sinabi, Aku mismu ing sumese king kakung kawan, at ala kung pabren mawaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananung ing metung a pastul, ala yang paburen mipampanan king keyang panimanman, ning makatalakad ya busal ding tupa nang makakalat king pastulan, makanyan ku la namang e ikawang king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku la, nukarin la pa man mipalpal, king oras ning makapal a ulap, at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumayid karela king karelang pipagpainawan. Ing Ginung Dios ya ing magsalita. Panintunan ke ing mebating, ibalik ku la ring malilili, aptasan ku la sugat detang sugatan, at pataban ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at mangasikan a katawan, maging metung kung tune pastul karela. Dikil naman kekayu, kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasabi, Atulan ke ing metung at metung kekayu, at ikawani ko ring mayap karing marok. Ding tupa, ikawani ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanu man. King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. King makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pangaku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku keya yang lalanyan, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabibie ku, at king bale ning Ginu, Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. King katutuan, sinubli yang mebie i Kristo, Atyu ing katunayan, king ding mete, subli la namang mie. Uling nung makananu king kapamilatan ning metung a tau a dinatang king kamatayan, king makanyan mu namang paralan, ing pamanyubling mie datang king kapamilatan ning metung a tau. Uling king pangayagum ding tau kang Adam, mete la. King makanyan mu naman paralan, ding tau subli lang mie, uli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung king sarili nang kabilian, i Kristo ing mumuna karing sabla, kaybat datang yang makayagum kang Kristo, king oras ning keyang panyatang. Kaybat na nita, datang na ing kawakasan at sakupan nang Kristo ring sablang mag-ari, manungkulan, at makikayupayan, at ibie ne ing kayupayan king Dios at Ibpa. Uling sukat yang sumakup i Kristo, anggang e na la asambut ning Dios ding sablang kasalang na, at ibili lalam nang upaya. Ing katataulian a kasalang asambutan na, ya ing kamatayan. At potang ding sablang bage, mibili na la lalam nang pamanyakup Kristo, ing Anak mismu, kanita ibili ne ing keyang sarili lalam nang upaya ning Dios, a mibili king sabla lalam nang upaya, at ing Dios, ya ing lubus magari karing sabla. Ing amanu ning Ginu. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Kaluguran kung kapatad, ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Potang datang ne ing Anak ning Tau, antimong Haring makamal, at ding sablang anghel kayabe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawani na la karing aduang grupu, antimo nung makananung ing pastul kakawani na la ring tupa karing kambing. Ibili na la king dane nang wanan ding tupa, at ding kambing king dane nang kaili. At sabian ning hari karing atsu king dane nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung pepanwanan na ning Ibpa ku. Munta kayu keni, tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu ibat pa king pangalalang ning yatu. Uling meranup ku at pepakanan yu ku, mau ku at pepainuman yu ku, metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu, lubas ku at pepaimalanan yu ku, mesakit ku at liningap yu ku. Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya lubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ka ikit mesakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan? Nganang makibat ning hari karela, Ing katutuan sasabian ku kekayu, king kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan. Kaybat sabian na karetang atyu king dane nang kaili, Dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Munta kayu king alang anggang api a misadya para king dyablo at karing anghel a kampun na. Uling meranup ku, dapot e yu ku pepakanan. Mau ku, e yu ku dininan inuman. Metung kung dayuan, dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku, atyu ku king sukulan, dapot e yu ku delawan. Kanita, tumutul la kaya, Kapilan, Ginu, ing ikit da kang danupan, o mau, o metung a dayuan, lubas, masakit, o atyu king sukulan, at tinggian da kang sopan? Ngana kanitang makibat karela ning hari, Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng sopan ing metung kareting pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti uli nita, mitabi la king alang anggang kaparusan. Dapot ding taung makatuliran, mipunta la king bie alang angga. Ing mayap nang balita ning Ginu. Good evening pung pasibayu kekayu ngan. Let us be welcoming to one another. Paki-greet tala pung good evening ding kayabe tamung sisimba. Subukan tamu pu. Good evening pu. Good evening pu king kalele yu. Good evening pu king kayabe yu. Pangaras pu kareng pelikula, balu yu pu nanung parte ing mabenta? Para kanaku, kareng pelikula, ing parting mabenta, apin pu itang parting maling akala o maling hula. Neng kayi pu, ausan de pu ini bilang twist na ning istorya. Alimbawa pu kareng fairy tale. Kareng fairy tale, things are not always what they seem to be. Kasi keng fairy tale, ing lumang lampara, atin ya palang genie king kilub na. Ing makadiring tugak, ang nakakadiring palaka sa fairy tale, gwapong prinsipe pala. Alala ye pu ing kuwentu nang Cinderella, pihan de ning kayang step sisters, at stepmother. I Cinderella, atin ya palang fairy godmother. Oren pu deng twist kareng istorya. Neng kai deng twist, they are surprise turn of event. Neng kai ing twist, apin ing surprise transformation ning bida. Kening reading tamu pu, atin ya namang tutukuyang twist ing Ginu. Nanu ing twist? Ita palang makariring pulubi, ya pala ing kekatamung hari. Ding taung saglak king kakaluluan, ding atsu king kulungan, twist. Ila palang dalan papunta king kayang kayarian. Ing twist na ning Ginu, apin ini, ing kayang lupa, mayakit ya kareng kekatang kapara. Ang kanyang mukha makikita sa ating mga kapwa, lalong-lalo na yung mukha ng mga dukha at walang-wala. O ita ing peka-twist a tuturu na ning Ginu kening pamamasa tamu. Secondly and finally, nanu ing maka-impress king Ginu? Bang kanita, miras ka king kayang kayarian, ano yung nakakamangha para sa kanya? Nanung maka-impress king Ginu? Isipan tamu, dapat itang uma at ikabung. Pero twist, ing maka-impress king Ginu, balu yu pu nung nanu, the little and simple good things we do for other people. Para king Ginu, the best part of our lives are the little, nameless, unremembered acts of kindness, acts of love we do for other people. King Ginu, yung mga bagay na simple pero mabuti, yun yung makakapagpangiti sa ating hari. At nung lawen ye pu ing kekatamung bie, ing kekatamung survival, pane yang makadepende karing taung mayap kapilubluban. Palagi hong nakadepende ang ating survival sa kabutihang loob ng ibang tao. Lawen yu pu, the moment we were born, we are already dependent on the care and love of our parents. Kapanganak tamu pa mu, makadepende tana ketang mayap dang kapilubluban ding kekatamung makatwa. And then when you get old, potang tumwa na ka't mina, again, you will be dependent on the care of other people. In the end, ing kekatamung hari, ing Ginu, He will judge us, not by our degree, nung nanung kekang penigaralan, not by our position, nung nanu ing kekang aratang king bie, not by our influence, pilan lang makiramdam keka. He will judge us not by our wealth, nung makananu ka karakal pera. The Lord will not judge us that way. He will judge us the way we treated other people. Inya pin pu ikayung makatwa, nung atin kayu pung pamana, karing kekayung anak, maliban sa bahay, lupa, at pera, balu yu pu ing nanung masanting pamana karing anak yu, the good way of treating other people. Makananu neng i-treat ning anak yu ing metung a driver, ing metung a waiter, ing metung a helper. O ita ing pekamasanting diling pamana karing anak yu. Dahil ang kanyang mukha kitang-kita sa ating mga kapwa, lalong-lalo na yung mukha ng mga dukha at walang-wala. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, pinalang king banua't yatu, kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli kang upaya ning Banal a Espiritu, ibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, ipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo, ibat da sa banua, ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu bilang metung a balayan, karing kayadwanan tamu, nga tamung sumabi, Ginu, gawan mu keng talasuyu mu karing tau. Para karing sablang mebating king dalan ning bie ra, yaklis mi kekang gawan meng matulang tanggap karela ing Santa Iglesia, at ibie na karela ing mayap mung balita, ban mikasangkan lang mie, ipanalangin mi keka, O Ginu. Kayabe ring sablang taung mitabi karing pibale-bale ra, ding dakal a biktima ning gera at kaguluan, ding memalen, kayabe ring anggang taung manuknangan karing bansang dayuan, yaklis mi keka, mikamayap la sanang pilubluban ding tau karela, inya ngaming manalangin. Kayabe ring sablang daranup king pamangan, ding sablang kakau king katuliran, kayabe ring anggang magnasang makataung dangal, yaklis mi ing damdaman mi ya sana ing siwala mu karela, inya ngaming manalangin. Kayabe ring sablang lilingap karing masakit at ating kapansanan, kayabe ring doktor, nurse, parmasyotiko, kumadrona, yaklis mi ing akilala ra sana karing mangailangan, mamu at malugud a pamaningat, anya ngaming manalangin. Kayabe ring anggang makasukul pauli ning matibe rang kapaniwalan, kayabe ring mipasakitan king sablang bihag king karelang sama, ing karelang kasakiman, o ning karelang kabiguan, aduan ming itimawa mu la, inya ngaming manalangin. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ding siwalang mamaus pasaup kekami, ding matang magmakalunus kekami, akilala da ka sana karela, O Ginu, at aluguran da ka kapamilatan da. Maging malapit ka kekami, ngeni, manggaman king alang angga. Manalangin tamu, kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ginu, daraun mi ya keka ing sakripisyu a kapamilatan na pakikasundu ne ning Anak mu ing meto ketawan. Pagdalan ne sanang pamisanmetung at kapayapan ding balang pamilya. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Karapat-dapat mu pin, Ibpa, ing pasalamatan da kang parati, kabang mabibie kami pa, at kabang masikan kami pa. Tilduan meng talapagdaun ning meto yatu ing kekang Anak a Ginu da ring sabla. Linyan me king laru ning kaligayan, tanda ning alang kapupusan mung pamangilala kaya. King gampanan nang pamagdaun king krus, ya ing dalise talapag-ugne, ya ing ginanap king kaligtasan mi, ya ing sinakup king meto yatu. King kayang pamag-ari king sabla, pepakilala na ing tapat mung karangalan, ban aibie na ing bie mu karing sabla, at layun ayampang ne keka ing kayarian a alang kapupusan, kayarian ning katutuan at bie, kayarian ning grasya at kayapan, kayarian ning katuliran, lugud at kapayapan. Uli nita, kayabe da ring sablang koro ring anghel karin king banua, daralit mi kekang ligaya, makiabe kami, alang tuknang babie kapurian keka, inyang ami ngang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika mu ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing malapit nang kakaluguran, at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing malapit nang kakaluguran, at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag da ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi pu ngeni ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Inya daraun mi keka ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Pasalamat kami keka, Ibpa, uling pasibayu pepalyarian mu pa muring makatalakad kami king aldo iti, makasuyu keka. Mapakumbaba ming aniwaran king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami, ingatan ning Banal Espiritu. Ganakan me sana, Ibpa, ing kekang balayan makalaganap king meto yatu. Maging ganap kami sana king lugud at kapibabatan. Kayabe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, ing kekaming Obispo, at ding kekang pari. Ibpa, ganakan mu la naman sana, lalung-lalu na ding anak mung tinipun mu atyu keng arapan mu kaniting kabengian. Ganakan mu la ring karelang pamilya, a karelang panalangin at lalapit keka king katahimikan da ding kekaming pusu. Panalangin mi la naman, Ibpa, ding kapatad ming pepainawa na manenayang subling mie ding sabla ming meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol, ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bilang anak na ning Dios at mikakapatad, manalangin tamu king kekatamung Ibpa. Ika bus makamisan, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan ning bie. Kabang manenaya kami, mipnung kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan, Ibpa, ring kekaming meging kakulangan, nune lawen mu mu ing kekaming kasalpantayanan, pamayapan me't bilugan ing kekang balayan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu parati sanang manatili kekayu ngan. Pakit tamu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Peace be to all. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, i Jesus, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu, at kapilan man, manatili tamung mapalad, ikatamung mayaus king apunan ning Kordero. Potang mapupus na ing bie ta keti king yatu, ing katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. Ginu, pigkalub me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, bilang pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie, agpang king keyang turu, idala mu kami king tula ning kayang kayarian. A nung nu ya mabibie at magari, manggaman king alang angga. Siklaud tamu pu. Salutaris. Panalangin ning kapaglarinan. Ginu ming Jesucristo, kabang lalawe kami king krus, ikaming maglakbe mung banal a kapulungan, akakit mi ing depatan ning kasalanan king anak nang Maria at king Anak na ning Dios. Dapot ngeni sinubli kang mebie at mipaligayan, ing kasalanan e ra na ka malyaring ilantad king dusa ning hardin ning Getsemani at king kamatayan king krus. Makanyan man, ing kasalanan malyari neng papagdusan ing kekeng mistikung katawan, ing kekeng banal a kapulungan. Para kaniti, gagawan mi ya iting dapat kapaglarinan. Ikami a mikasala laban keka, itatagulaling mi ing kekaming sarili, para king pangunlad ning kayarian mu keti sulip. Gampanan mi ing kekaming dake, para king pamisanmetung ning kekang kawan. Papanalan mu, O Kristong Ari, iting misyun mi, ing pamagari mu maging tanda ne sa, e ning metung mung lugud, nune ning aduang lugud, ing lugud mu kekami at ing lugud mi keka. Tanggapan mu ing lugud mi at saupan mu kaming tupad kaniting lugud, kapamilatan ning pamanyuyu karing kapatad mi, ban kanita ing lugud at pamagmalasakit yatad no ngan ding sablang tau king kabaluan king metung mu at tune Dios, at i Jesucristong kekang tinubud. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Pamagtagulaling kang Kristong Ari. Kayu mu yumuan a Jesus a menatbus king meto ketawan, Lawan mu kami king maragul a kapakumbaban, makasiklaud king kakamal-kamalan a arapan mu. Ike ngan, lubus ke ngan keka, at bisa na ke man maging lubusan keka. At banting upayang makapibie-bie kami king tapat a pamakiagum keka, ike ngan kusa keng magtagulaling ngening aldo iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king maragul a keyalan palad, dakal a pung tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil da ka, at pepainggulutan ding kekang kautusan. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me pu ing metung at metung karela, at ilapit me sana agad-agad king pusu mung kabanal-banalan. Maging ari ka, O Ginu, e mu karetang anak mung tapat, a kapilan man e pa kinawani keka, nune mu naman karetang anak a bulagsak, a pepaimburis at tinikis keka. Datan mu sa king mibalik nung miyuman king pibale-bale nang ibpa ra, ban e la mate danup ampon kalipitan. Maging ari ka naman sa karetang keka dinayu, pauli ning kamalian, a pauli na kaya ning pamikasala. Tairan mu yatad king dalan ning katutuan, ampo ning metung mung kasalpantayanan. Ban keta, e na binang lambat maging metung nya mu ing kekang kawan, lalam ning pamamahala ning metung mung pastul. Pakamalan me, O Ginu, ing kekang banal a kapulungan, matibe kalayan, at iligtas me king sakuna o nanumang kaligaligan. Ipanabang mu karing sablang bansa ing karatunan king pamibie-bie, layun daptan mu sa ing misusumagid nang panig ning yatu, king ala nang aliwang siwalang maramdam, nune mu ing mipasyag, mipuri ya at misaplala ing dibinung pusu, punat panibatan na ning kaligtasan mi, at makaligaya keka ngeni at kapilan man. Amen. Amen. Panalangin para king kapayapan. Ginung Jesus, Ari ning kapayapan at pagsakdalan ding maliligalig, lalapit kami king banal mung arapan, ban manigapu at manyawad lunas king balisa ming yatu. Ilisya mu kami king nanumang karukan ning terorismu. Itanam mu kekami ing lugud at ing pamangalang king matulid ning balang metung, at ing kapibabatan king kasakitan, ban akulait mi misan a aldo karing sabla nang suluk ning yatu, migluid ne i Kristong Ari king Eukaristia, Ginu ning banua at yatu. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, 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 pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios a Anak menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios a Banal Espiritu, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Kristong Ari, Anak ning alang anggang Ibpa, malunus ka kekami. Kristong Ari, a lelangan ning Banal Espiritu king atyan ning Indung Birhen, malunus ka kekami. Kristong Ari, kagum ning Berbo ning Dios, malunus ka kekami. Kristong Ari, dangalan ning alang angga, malunus ka kekami. Kristong Ari, banal a templo ning Dios, malunus ka kekami. Kristong Ari, bale ning Dios at pasbul ning banua, malunus ka kekami. Kristong Ari, ornong milalablab king lugud, malunus ka kekami. Kristong Ari, lulanan ning katuliran at ning sinta, malunus ka kekami. Kristong Ari, mipnu king kalam at lugud, malunus ka kekami. Kristong Ari, panibatan ning anggang kabanalan, malunus ka kekami. Kristong Ari, mangaintulid king sablang kapurian, malunus ka kekami. Kristong Ari, Ari at kapamisanan ding anggang pusu, malunus ka kekami. Kristong Ari, a nung nu atyu ing sablang pibandian ning beluan at ning kabiasnan, malunus ka kekami. Kristong Ari, a nung nu makasaut ing kabilugan a kadiosan, malunus ka kekami. Kristong Ari, a binanang ketulan ning Dios Ibpa, malunus ka kekami. Kristong Ari, mangapnung grasya king pusu mi. Malunus ka kekami. Kristong Ari, pagnasan ding maliligalig. Malunus ka kekami. Kristong Ari, mapibabata at dakal a pakalulu. Malunus ka kekami. Kristong Ari, malam karing keka mamaus. Malunus ka kekami. Kristong Ari, uli ning bie at kabanalan. Malunus ka kekami. Kristong Ari, midaun uli ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Kristong Ari, mengatmu king kamuran. Malunus ka kekami. Kristong Ari, melaso uli ning kekang dewakan. Malunus ka kekami. Kristong Ari, mapamintu angga king kamatayan. Malunus ka kekami. Kristong Ari, meulus king metung a tandus. Malunus ka kekami. Kristong Ari, sibul ning sablang tula. Malunus ka kekami. Kristong Ari, bie at pamanyubling mie. Malunus ka kekami. Kristong Ari, karatunan at mamiaga kekami. Malunus ka kekami. Kristong Ari, mete uling ning kasalanan mi. Malunus ka kekami. Kristong Ari, kamasmas ning keka manalig. Malunus ka kekami. Kristong Ari, aligan king oras ning kamatayan. Malunus ka kekami. Kristong Ari, ligaya ding sablang banal. Malunus ka kekami. Kristong Ari, Ari ding sablang pamilya. Malunus ka kekami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Mamu at mapakumbabang Kristong Ari. Gawan mu pu ring pusu mi kalupa ning pusu mu. Manalangin tamu. Mayupaya at alang anggang Dios, lawen mi ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampo ning kapurian at kapamayaran a dinaun na keka king lagyu da ring makasalanan. Ipagkalub mu ing patawad karening manyawad king pakalulu mu, a kagum mu mabibie at manibala ampo ning Banal Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremus ernui, et antiquum documentum novo concedat ritui. Estent fides supplementum sensu defecui genitori, genitoque laus et iubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio possidenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dininan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan. King mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ding dibinung kapurian. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampong taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Paraklito. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampong Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampong banal. Amen. Sakramento, malaman, mipnu kang ligaya. Sabian ku king pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Hail, our diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall. braving the tests of time and tide, with Mary our Mother by our side, in God's will we abide. Hail, our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our Mother by our side, in God's will.